Al barrio que me vio crecer, a las fábricas estartaladas, a ese paisaje apocalíptico de reconversiones industriales, al garbancero, las pelotas de goma, los botes de humo y los viajes a la calzada, y al yonki que lavaba la chuta en la fuente y te quitaba de en medio diciendo: guaje, que voy a lavar la chuta hoy, un momentín nada más. Y tú, pensando con esa madurez prematura que te da vivir en un barrio obrero, va a beber de ahí tu puta madre. Pero cómo molaba el barrio. No había día que no aprendieras algo, aunque solo y a veces, materialmente hablando, sirviera de algo.